Hai Schooliners, sekarang kita akan belajar kata-kata bahasa Inggris yang terlihat sama tetapi memiliki arti dan penggunaan yang berbeda. Yang pertama, live dan leave. Live artinya hidup atau mendiami, dan leave artinya meninggalkan. Selanjutnya, loose dan lose. Loose artinya longgar, dan lose artinya kalah atau hilang. Yang terakhir adalah affect dan effect. Affect artinya mempengaruhi, dan effect artinya pengaruh. Nah, sekarang sudah tahu kan bedanya? Ayo belajar dan perlancar bahasa Inggrismu dengan pengajar asing